Number 17, 2 points. Offensive foul by number 1. Number 8, number 2. Number 20, 2 points. Ay, Joshua, walang galingan. Tambak na. Tambak rin, tambak.